batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 22 tarík, 4 mac, 2025. Yiántu onorar montot asé arekkán hóbor ainnoma, Western News or hóbor eriya. Hóbor gán de asé aziya uçí aiccé, kintu hóbor óiye de gelle 20 taríkor hóbor, 2 din agor hóbor eriya. Toi yíanor mazé lekédde, beci lamba gorí leikké. Toi zibá ULA, zibá niki terrorist group asé, ítarar fous ókkol de asé, Bangladecór border hárai, Bangladecór bútore 10 kilomítar foijjonto hátiyar cóloiyóre Hanikalar mazé aiccé de, íinor fotó wagaira ókkol de asé duniyar agamata ói giyé goi. Íin de asé Jamaat Islame dekíyore Bangladecót zibá niki Jamaat Islam asé party, íbaye de asé íin dekíyore yián de asé condemn goijjé hókumotor hañsé. Toi kiyólla hoité gile hátiyar dóijja Mog bagi, zibá niki asé terrorist group, íbaye hátiyar cóloiyóre Bangladecór bútore 10 kilomítar foijjonto aiccé. Endilla aró de asé Bangladecór hókumotor fulic fiyada ókkole ítarare golat, golar mazé fúlor sora diyé, ítarare izzot goijjé, ítarare giya goijjé de, yiánolla buli añárar Jamaat Islam báiyain zibá niki party asé, íbaye de asé condemn goijjé hókumotor hañsé. Toi hás gorí onora dua goríba añárar Bangladeci pablik báiyaindólla, ar Jamaat Islamor báiyaindólla onora beca beci dua goríba. Onora ar tamam Rohingya báiyain ókkol yián no goríba de ki, añárar hók ar zone loi dibo, arekkán dece loi dibo, añárare yián gorí dibo, yián de asé acá ummid dilottú dúi féla goi. Nizor hók nize keéngorí lode yián de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye cíkai diyóre giyé goi. Ham gorár mazé lagatar asé Arkanor zobinor mazé. Rohingyar fuain gór hán de asé toiyar ói zagói Arkanor zobinot zai Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti mili Rohingya koumor hók Mog bagire mari mari loibolla toiyar ói zagói. Ar de asé hóbor ite yián hoibo, uán aibo, fólana dece modot goríbo, dosana dece eén goríbo, hoódde yián de asé dilottú dúi féla goi. Buijjó né mor báiyain? Onoráre yar age bout dhoilla mesal diyóre hoilam. Yá de asé onoráre directly hoidde, Rohingya koumor zedún niki genocide hádde tolla buli, Rohingya koum hoóde ibá 1942 óite genocide hádde yíanolla buli, Rohingya koumottú beca beci party ókkol uiththíl. Ibáre de asé gili hone félaiyé dé, dóngco hone gorí félaiyé dé, borbad hone diyé dé. Zibáye niki Mog bagire fúlor sora diyar hókumot íbaye, pablike noó. Yián onorá beggúne zano, no zano de uno zano, zano de uno zano. Tétolla buli mor báiyain, Bangladecór midiya, YouTuber midiya ókkole tuillé dé, onorá fottí báiyain de fúinno. Mog bagiye Rohingya koumore hók sára edduror mazé kuñir loizafán bañdíyore, gadá loizafán bañdíyore, hók sára, zobin sára, kessú sára beggín Mog bagiye loi félaiye. Edduror mazé Arkanor mazé loizai kemor mazé rakíbolla Mog bagiye Bangladec loi razi óiye dé, duiyán corotor uore yián Bangla midiya ókkolor mazé hoódde onorá fúinno. Ekkán corot óiye dé, Ruáingga koumor ziyán ibá niki holizar tukura asé, Ruáingga koumoré zibáye niki ziyata goijjé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibáre de asé Bangladecór hókumote dóngco gorí felon. Dusára nomboror mazé Mog bagi hoóde ibáre duniyair muúntu tulí anon dec buli hoiyóre. Duniyair muúntu mali nool. Duniyair muúntu de asé Mog hoóde ibá hókumot Arkanor yián de asé Bangladece manai lon. Ar de asé duniyair modot ókkol Bangladece Mog bagir hañsé foóñsabon. ARSAre dóngco gorón. Yián de asé corot diyé buli hoói Bangladecór Bangali báiyaindór midiya ókkolor mazé tuillé de onora fúinno. Étallai luwai, sur gorí, dhorai, iín báfi, hone loi dibou, ite gorí dibou, ite loi dibou, iín dilottú dúi félai gó mor báiyain. Zodi telfalor tolor matár tole badedde tambur tolor sánit zodi Arkanor za foredde óite gile, Arkanor Ruáingga koumor hók loi za foredde óite gile, Ruáingga koumor zobin lagedde óite gile, Ruáingga koumor rait lagedde óite gile, fottí gór hain de asé Ruáingga koumor juan ókkol niyelo Arkanor zobinolla boói no táikko. Boói boói kemor mazé zuún bazi giyé de manúic asé, ítara zobin ókkol acá gorí goríyoré de asé zobin ókkol Arkanottú no kinno. Arkanor mazé hái no faredde manúic ókkolottú zi Mog bagir dalal ókkol asó, tuáñra yó zobin ókkol mozulum ókkolottú tiañ hom di diyóre no kinno. Ar kemor mazé ziín zalem ókkol asó, bazi giyé de maincóttu thokai thokai zobin ókkol de asé habos fottoror sáte Arkanor zobin untú Bangladecóttu tái kini felodde iín no goijjó. Kiyólla, zuún baki Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé, itaráre Mog bagiye uggúa no táfan kemot golai feler, zuún kem no golodde asé, uúnoré Bangladecór mazé ítara nize baze barái dedde, bídiyo deikkó Mog bagiye barái diyé de yián. Ar ziín zaga zobin cócombottí asé, iín beggín Mog bagiye loi feler. Yián tok ki ki yuddo gorér, zibá niki murum asé, musolman loi beci hámdorodi ola, ibár uddúa yad asé kem bañdábar, kemot golai felabolla murum koum. Kiyólla musolmanor dustó beci de tolla murum. Buijjó né mor Ruáingga báiyain? Ematta onorá zar acá gorór, zar ummid gorór, ze niki hók fai loi dibou buli hoór, ze niki Ruáingga koumoré Arkanot di feçáibou buli hoór, ibáye de asé Ruáingga koumolla ki gorér? Ruáingga koumor ham ki gorér? Ruáingga koumoré Arkanot di feçáibolla hók sára dustidari, aza-azi halloi gorér, zibá niki Ruáingga koumor mein parsonal ducmon asé Mog bagi ibár loi. Ebar báfi só, Ruáingga koum tuáñra hoçé, hók hoçé, zobin hoçé, zaiba de hoóñtte, kemot telfalor tolottú zai faribá de hoóñtte, ziyólottú zai faribá de hoóñtte, nizor zobin azad gorí faribá de hoóñtte, hók faiba de hoóñtte, yián nizor beggín nizor hátor uore, nizor dhuáñr uore, ar honó rasta baki nái mor báiyain. Honó endilla hámdorodi dec añárálla nái. Asé hon, bazáiya Bangladecór pablik báiyain, ar honíkka nái añárálla. Étalla mor juan ókkol, thaim pas nogoijjó, laifóre borbad di nofélaiyó. Tuáñr fuaindór laif, tuáñr fuaindór zerfuaindór, tuáñr beçir zindigi, tuáñr zindigi, telfalor tole, thammur tole noó, soori gorí gorí noó. Tuñí yó baccár fua Arkanor zobinot. Ze agura fúna Moge mariyóre tuáñrar asé aziya Bangladec kemp golai faijje, tuáñrar gairot hoçé giyé goi, tuáñra engori zinda lac ká boni giyé goi. Zinda lac tú asé ziyata óde kengori yián Arakan Rohingya Salvation Army ye tuáñrare cíñai diyé de no né? Tuáñrar hók bone de no né Arkanor hók loibolla? Tuáñra yó morot fuain no né? Náki de asé táñi hor findiyóre kemor mazé telfalor tole boi táko de? Yián tuáñrare tuáñrttú tuñí fusár loicó sai. Tuñí ki morot fua náki maiyafua? Náki ar hodún híjara asé de un? Fusár loicó. Bangladec azad goijjé de, holák Bangladeci báiyain de asé zan diyóre, hún diyóre azad goijjé de yián Bangladecór maincóttu onora kemor mazé fusár loicó. Kem bañdiyóre de asé thammur tole boi, Ótte diyé de asé, asman foribó de endilla gorí, théngoré uor mikká gorí, raitta gúm za de endilla gorí, óre acá goródde néki? Acá yián félai di félo goi mor báiyain. Ó mor báiyain, bicí boddac goijjí. Félai di félo goi acá yián. Ruáingga koumottú juanor honó obáb nái, samanor honó obáb nái. Arkanor zominor lamo, ó mor báiyain, Moge hókumot gorédde, ze Moge Ruáinggar fuain dekíle dáito ói. Iskulor mazé de asé, Mogor fuainde Ruáinggar fuaindólla mati no fare, ze honó hamot Ruáinggar age zai no fare, e Moge de asé aziya Ruáinggar maa bóinaindór loi loi kélar Arkanor zominot ziín asé iín loi, argúnoré mari kemp golai di faijjé, aziya añára onorár gairot hoçé giyé goi. Engori ken tuáñra boi táikko, hóbor hode ki uiththé, hone haré maijjé, hók hone loi der añára Ruáingga koumoré, iín saita hóde néki? Morot tuáñ tuñí noó néki? Tuáñr hók ar hone loi dibo néki? Zedin duniyar mazé ze dec azad óiye, iín beggín de asé dec yíanor juan ókkole nizor hún diyóre, nizor jan diyóre de asé azad goijjé de, honikka loi diyé de noó. Ó mor báiyain, onorá Filistinor gín soó, hodún dece sar hók de asé Filistinore loi dibálla, farenné? Nizor goru gañtor mazé foillé, zibá girós asé, íbattú de asé, nizottú zaiyóre dóriyóre tulá foré. Noóite de asé, ziíne niki modot gorédde asé, úne lessái dóri, goruwár lessá no siri zagói, goruwáye gañtor bútore góle goi. Yían mone raikkó, tuáñra Ruáinggar mesal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.